Jotono no lamsobo petal status ke YouTube channel ang narongni taku Rajesh Debroma ang narongni bagui haino hai video tubuka inke norok paithak jora khanai tongdi kisapano wanchugui maya ang no kisapano wanchugui maya ang no nengano yakarui thangan hinai asuk samano wanchugui nang baikok sai phemani asuk samano wanchugui nang baikok sai phemani ani wanchug mano sobai klakha ani hamjak mano wanchug nayada ha agile sawo nono simino hamjagui thangna hinai tabukhe sawo hai hinai ani bukhawo nini bagui hamjakma gorika hinai haifano nang ano yakarui boibai thangna thangya abo nini ichase abo no khrati friend jong je borok nono yakarui thangna hinchanai bono thangni no hinui sadi mo hai borok nini life ni thangkai belaise kaham bini bukhawo nini bagui hamjangma sikrui hinkeba nung bono kayakadi hinui sawile tamo khainai ba bono no salja yake salja yakarui no thangnai tomung no ro video no sajak tongkhe subscribe like te share khainani tapokti tei norok ni bayap songo jemanchak share khainabo tapokti paithago hingke comment bo kaisa khai klangdi hambai jotono।